Bonswar zot tou. Parey labitid, annou konmans bilten avek bann gran tit. Bann pwen prensipal ki pe domin bilten pour sa Merkredi le 23 Avril, Prezidan Wavel Ramkalawan e Madagaskar pou partisip dan senkyenm some Komisyon Losean Endyen demen. En Bangladeshi 73 an in kondann 4 an prizon sispann pour 2 an pour trafik imen. Ozordi, serten antite gouvernman in reponn kestyon dan sesyon Komite Finans ek Kont Piblik, FPAC, dan Lasanble Nasyonal. SeyCCAT i organiz en latelye avek bann partner dan larezyon Les Lafrik pour partaz bann kalite louvraz ki pe fer an term konservasyon lekosistenm mangliye ek zerb lanmer. Biznes ki met valer azoute ek pwason e eksport sa bann prodwi in sinyen en lagreman avek SFA pour benefisye avek led finansyer pour partisip dan Global Seafood Expo ki pou fer Lespanny. Legliz Katolik i selebre lanmes Rekwiyem an memwar Lepap Franswa. Detay aprezan, Prezidan Wavel Ramkalawan, akonpannyen par Premyer Dam Linda Ramkalawan, i Antananarivo, kapital Madagaskar, pour partisip dan senkyenm some Komisyon Losean Endyen demen. Zot ti ganny akeyir lo erport par Premye Minis Malgas. Prezidan Ramkalawan pe diriz en delegasyon ki konpri Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, e osi Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, Anbasader Claude Morel, Sekreter Prensipal Departman Lagrikiltir, Kevin Nancy, e Zofisye Lyezon Permanan Sesel kot COI, Ralph Agrippine. Partisipasyon Prezidan Ramkalawan dan sa some i en sinyal for langazman Sesel pour promouvwar solidarite rezyonal e osi rod solisyon pour bann defi komen tel ki sanzman klima e sekirite maritim. Sa senkyenm some i alafwa en some laniverser akoz i selebre 40yenm laniverser COI e en some tematik dedye a size sekirite alimanter e souvrennte. Lakour Siprenm in kondann en Bangladeshi 73 an 4 an prizon sispann pour 2 an pour trafik imen. I pou osi bezwen pey konpansasyon son sis viktim. Dapre dokiman zizman, Nizam Uddin Ahmed ti vin isi an 2014 konman en envestiser. I dir ki sa dernyen 6 an, i pa pe ganny okenn larzan avek bann biznes ki'n envesti ladan akoz sa ka ankour, ki i napa ase larzan pour soutenir son lekor e ki i annan plizyer problenm lasante. Son sis viktim, ti annan set, me enn in fini kit pei, ti dir ki Msye Ahmed ti reakte negativ anver zot, sirtou pandan diskisyon lo zot larzan GOP ki ti'n promet pour rann zot. I ti menas zot letan zot ti demann li zot larzan. Zot ti'n pran loan pour pey zot GOP pour vin Sesel. Zot vwar li konman en move dimoun. Kot zot ti pe reste, i annan ki dormi ater akoz napa ase lili e zot ti ganny tigit manze. E Msye Ahmed i annan ziska le 19 mwa prosen pour pey kat son bann viktim sakenn 20 780 roupi e sa de lezot sakenn 13 853 roupi. I annan drwa fer rapel dan Lakour Dapel kont sa santans. Provizyon manze lekol ki baze lo lof direk ki Oditer Zeneral in dir dan son rapor ki i pa zistifye, i en size ki Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in diskite bomaten avek Minister Ledikasyon. Sa i dan bann sesyon piblik ki FPAC pe fer avek plizyer antite ki Oditer Zeneral in mansyonnen dan son rapor lannen 2023. Dan sesyon FPAC ti oule konnen si kontra pour donn sa servis in ganny revize e finalize, lefet ki annan en sel lakonpannyen, Palms Catering, ki pe ofer sa servis. John Lesperance i Sekreter Prensipal pour Devlopman Sekter Ledikasyon. Sa ki konsern kontra pour Palms Catering, annefe, kontra in ganny reviewed par Minister Ledikasyon an partenarya avek Palms Catering an 2023. E letan nou ti annan sa diskisyon, nou ti anvoy kopi kontra kot Palms, e li ti al diskit sa avek son avoka, e ti vin avek serten komanter ki nou, Ledikasyon, nou ti review, e nou ti annan serten konsern. MOE, sa letan la, ti siny en kontra an 2023, e sa kontra ti ekspire 2024. Annefe, apre kontra ekspirasyon 18 Avril 2024, en let ti ganny ekri kot PAMS, kot PS ti anvoy sa dokiman kot PAMS, e sa ti an relasyon avek diferan clause dan kontra, akoz nou, nou ti annan en komite ki nou'n met an plas pour travay lo sa kontra, pour fer sir ki nou adres tou bann issues, akoz i annan serten eleman sansib ladan. E dan sa let ki nou ti anvoy kot PAMS, nou ti dir li pour dir anba clause 4, kontra i ti dir pour dir sa kontra i valid ziska ler either party i donn 30 zour written notice. E nou, nou komite santral kot Minister Ledikasyon, nou deza pe travay avek nou komite pour nou fer sir ki nou finaliz sa kontra. E nou'n an diskisyon, annefe, atraver sa kontra avek Minister Finans e osi Biro Oditer, akoz i annan sa rekomandasyon ki'n vini pour dir, parey Onorab in fer sorti, pour dir PAMS i sel antite ki pe ofer sa servis. E nou, nou pe dir, apre gidans ki nou'n gannyen sorti kot sa de antite, i dir nou pour dir nou devret petet pe konsider en sistenm tender. Pour le moman, nou ankor pe travay lo sa kontra e parey mon'n fer sorti, kontra ti fini 2024, e la nou aktyelman pe travay lo la e nou sipoze finaliz sa kontra tre byento. Nou pe koz apepre an Zen sa lannen. E touzour dan sesyon bomaten, PAC ti oule konn plis lo ki pe arive avek proze konstriksyon en lakres Anse Royale. In dir ki dan son rapor, Oditer Zeneral in vwar ki i annan revizyon dan kou sa proze e osi ki i annan serten dosye lo sa proze ki manke. I paret ki annan en problenm son avek sa enn reportaz. Nou kontinyen bilten. En antite ki tonm anba Minister Ledikasyon, Lazans pour Devlopman Resours Imen, ti osi pas devan FPAC bomaten. Enn bann kestyon ki sa komite in demann sa antite an relasyon avek rapor Oditer Zeneral i konsern bann depans adisyonnel ki sa lazans i fer. Par egzanp, ler en etidyan i bezwen refer en legzanmen ki in fail. Sa ti osi enkli stipend ki sa etidyan i bezwen pour kouver son bann bezwen de baz pandan letan e bann loan san lentere ki sa lazans i donn bann etidyan. Sa ti ariv en valer 6.7 milyon roupi. FPAC ti anvi konnen ki sa lazans pe fer pour rekiper sa larzan. Nou pe fer zefor pour nou anmas sa bann larzan, malgre ki date back to 2009 an desandan. I en pti pe challenging, me selman nou pe fer. E to date la, nou'n anmas, depi apre ki odit ti vini, nou'n anmas 432 372 roupi from bann debtors ki ti ganny sa acknowledgement of debt. Zis en presizyon ki nou bezwen konpran. Eski sa 6.7 milyon, akoz an 2009, eski ti egziste sa fasilite for acknowledgement of debt, 100 000 roupi? Oubyen sa 6.7 milyon i osi enkli bann etidyan ki'n ganny scholarship, ki'n ale, ki'n default lo scholarship? Akoz sa amount, i mean i annan 600 etidyan ki'n pran 100 000 roupi. Non? Zot konpran mwan la? Non, 60 etidyan, sorry, ki'n pran 100 000 roupi. So, 60 etidyan ki'n pran 100 000 roupi, en kantite etidyan over sa peryod 2009. Unless tou sa bann larzan in ganny met ansanm as an arrears ki zot annan. So, eski sa arrears i broken down pour spesifikman zis sa loan? E kan sa loan ti konmans ganny ofer, egzakteman? Thank you, Chair. Sa, in fact, mwan depi ler mon ti zwenn ANHRD back dan 2010, ti deza annan sa acknowledgement of debt. So, i en keksoz ki lontan, lontan in la. E i pa vreman vedir ki sak etidyan i ganny li 100 000 roupi. I tou depan lo kwa ki li i bezwen. Me selman polisi i dir the maximum ki kapab gannyen pandan letan ki lo training i 100 000 roupi. Me i annan etidyan kekfwa ki'n pran en 14 000, en 20 000, pour en resit en legzanmen, par egzanp. E si nou pou get bann lenformasyon lo sa bann det, laplipar bann etidyan, zot ti ganny sa pour zot repey bann failed modules Liniversite Sesel. FPAC pa'n kontinyen son sesyon apremidi parey i ti'n planifye, sa akoz kestyon pour NHRD pou bezwen kontinyen dan en prosen sesyon, vi ki bann zofisye ki ti pe reprezant sa antite ti napa lenformasyon lo bann kestyon ki FPAC ti pe demann zot. FPAC ti demann zot pour al rod zot bann lenformasyon pour vin avek devan sa komite ler zot pou retournen semenn prosenn. E ozordi apremidi ti ekspekte annan Minister Lasante, Biro Standar, Departman Lazenes ek Spor ki ti sipoze pas dan sa sesyon FPAC dan Lasanble Nasyonal. E nou kontinyen bilten avek lezot size. Resaman, bann manm CIG ti rann en vizit Komor, pei ki pe organiz 12yenm edisyon Zwe de Zil. Swivan sa vizit, tou bann pei in ganny reasire ki Komor i lo bon semen pour organiz Zwe de Zil 2027. Ganny konfirmen se ki swimming pool avek sa multipurpose gym, sa in fini ganny finanse par Sinwa. Bann lezot, apre i annan sa stad foutbol, sa i finanse antyerman par FIFA. Pour annan plis detay dan nouvel sports pli tar. Sesel i en legzanp dan rezyon Les Lafrik an term map pozisyon zerb lanmer ek evalyasyon karbonn. Pour lezot rezyon Les Lafrik swiv apre Sesel, SeyCCAT ek Few Charitable Trust in organiz en latelye lo konservasyon ekosistenm mangliye e osi bann zerb lanmer ki bann eleman ki abzorb karbonn. Bann ki ti pe partisip dan sa rankont ti enkli bann syantis, dimoun ki fer polisi dan rezyon Les Lafrik, reprezantan pei sorti kot Konvansyon Nairobi e lezot eksper rezyonal. Liniversite Sesel e Lenstiti pour Lekonomi Ble in enplike dan resers lo zerb lanmer depi 2020, kot zot in map pozisyon zerb lanmer e evalye bann karbonn ki ganny abzorbe dan mangliye ek zerb lanmer. Sa i form parti louvraz Sesel pe fer pour konserv zerb lanmer. Direkter par enterim pour Lenstiti Resers Lekonomi Ble kot UNICE, Dokter Jerome Harley, i dir zot proze resers i en sikse e leta sa bann zerb lanmer dan Sesel i an bon sante. Seychelles is definitely a seagrass country. 98% of the carbon that we uptake from the atmosphere is channeled through the seagrass environment against mangrove. It's in good state, but the problem is that we do have some projects that may impair its resilience, like coastal restoration project, coastal management, and the building of hotels on the coastline that may impact the coastal seagrass. But most of the seagrass is doing very well, and it's self-resilient against climate change. So we have good hope that conservation effort will be successful for Seychelles. Dokter Harley i enn parmi bann partisipan ki ti'n partisip dan sa latelye ki SeyCCAT ansanm avek Pew Charitable Trust in organize lo konservasyon bann ekosistenm mangliye ek zerb lanmer ki bann eleman ki abzorb karbonn. Sa latelye ti annan partisipasyon bann syantis, dimoun ki fer polisi dan larezyon Les Afrik, reprezantan pei sorti kot Konvansyon Nairobi e lezot eksper rezyonal. Bi sa latelye i pour zot ganny plis konesans lo travay ki Sesel, an partikilyerman SeyCCAT, pe fer pour amelyor konservasyon mangliye e zerb lanmer dan larezyon was Losean Endyen. SeyCCAT, nou pe lead dan larezyon pour ede pour devlop sa ki nou apel en Regional Seagrass Strategy for the Western Indian Ocean. E la nou pou pe profite pour nou ganny sa bann premye apersi avek bann konvansyon, bann pwen fokal Konvansyon Nairobi, bann lasyans, bann syantis ki pe travay lo la, pour nou kapab konmans ekrir sa strategy. Apre, lo lot kote, i annan sa laspe lasyans ki pe kontinyen, zis parey Sesel li in fer son bann assessment pour seagrass and mangroves, nou pe ankouraz sa bann lezot pei osi pour zot fer sa. E i annan en progranm rezyonal ki'n ganny formen, ki pe ganny siporte avek enn nou bann partener kle, the Pew Charitable Trust, ki'n travay avek nou e ki osi pe travay avek trwa lezot pei dan larezyon, Kenya, Tanzania avek Mozanbik, e osi Madagaskar osi pou ganny entegre pli tar. E ansanm avek wayonm sa ki pe siport sa travay syantifik, e sa pou ede pou anmenn bann debaz lenformasyon ki pou enform bann keksoz ki nou pou mete dan sa stratezi. Sa stratezi li pou koz lo ki mannyer nou konserv e protez sa bann lekosistenm dan lefitir, e bann travay konzwent ki nou kapab fer pour zesyon seagrasses and mangroves in the region. Madanm Jeremie i eksplik lenportans mangliye e zerb lanmer pour redwir lefe sanzman klima. Akoz i annan abilite pour li absorb bokou carbon dioxide, ki parey ou konnen i enn bann key drivers of global climate change phenomenon. Alor sa i enn bann aksyon ki nou, nou pe pran. Sesel in fer bann komitman ki pou konserv sa bann labita akoz i konnen ki i kapab kontribye direkteman avek son abilite pour li fer mitigasyon ki annan pour fer avek greenhouse gas emissions. Sa latelye i pou al pour 3 zour. Sis biznes ki eksport e met valer azoute pwason pe al partisip dan Global Seafood Expo ki pou fer Madrid, Lespanny. Se Lotorite Lapes Sesel, SFA, ki pe ed sa bann biznes avek sipor finansyel. Sa lexpozisyon pou fer pandan 3 zour e Sesel pe al promouvwar ton zonn kot bann dimoun pou kapab vwar e osi gout sa lespes. SFA i dir ki ton zonn i retourn dan zonn ver ki soutenab konpare avek oparavan. I fer trwazyenm fwa ki SFA i siport en tel proze. Sef Egzekitif Lotorite Lapes, Ian Robinson, e Chairman Lasosyasyon Biznes ki met valer azoute ek pwason e eksportater sa prodwi, Louis Bossy, ti siny sa lagreman. The World Seafood Congress in Barcelona. This is a very important global event which brings many of the world's major seafood producers and exporters, as well as other industries associated with seafood together. It's an important opportunity for the processors and exporters in Seychelles to form new contacts, to explore new markets, and to look at opportunities for export of the high quality produce that Seychelles produces to those markets. It's been, I think, the third year now that we've supported the sector. SFA makes an important contribution in providing some of the finance that the sector needs to make an exhibit at the Seafood Expo. You know, it is not cheap to do these things, and we realize that the private sector does need our help. But obviously the private sector also bring a lot of their own resources to this as well. This MOU obviously looks at the scope of the support that we're providing to the private sector. It also looks at what we expect back from the private sector in terms of reporting on the benefits of attending these type of expo events. Pwason ki nou forse anmennen se ton, fresh tuna, ok? I en prodwi ki, parey mon dir, menm si i annan menm non ki larestan dan Losean Endyen, lafason ki nou lapes li, lafason ki nou tret li, ok? The value is much higher than what we think it should be sold for, ou konpran? So, nou ganny sa sans pour montre zot, akoz ler en menm kliyan i aste en pwason Sri Lanka ouswa Oman or wherever, apre i aste enn sorti Sesel, i war nou pri pli ser ki zot. We have extra cost in Seychelles at the same time. Me selman ler zot gout sa prodwi, eventually they know why, akoz sa diferans i koumsa. E ler nou attend sa bann expos, nou ganny exposure with new tools, equipment, ok, ki vreman enportan in the industry, akoz as we move in the future, I mean, the faster you are, the cheaper ou kapab vann ou prodwi, ou konpran? So, getting access to these tools is critical. And these are the perfect shows kot in one place, over 2, 3 days, ou ganny akse pour war every single possible tool ki egziste dan the fisheries being displayed and being on practice, konpran? Ou kapab gete ki mannyer i marse isi laba. So it's a very important expo for this purpose also. Kominote enternasyonal i komemor lasemenn vaksinasyon pandan en semenn apartir demen. Sa lannen sa lasemenn pe deroul anba tenm Iminizasyon pour tou i posib. Dan en mesaz, Minister Lasante in koz bokou lo progranm iminizasyon solid isi Sesel. I dir ki an rezilta, to mortalite Sesel i bokou pli ba ki dan lezot pei dan larezyon. I osi abouti dan eliminasyon bann maladi ki kapab ganny anpese si ou pran vaksen, par egzanp polio. Minister Lasante i note ki plis ki 95 poursan popilasyon in ganny vaksinen isi e i annan zefor kontinyel kouvertir pour moderniz progranm vaksinasyon, e sa i montre langazman Sesel pour protez tou sitwayen. Toudmenm, Minister Lasante i donn lavertisman kont en latitid lesefer, in fer remarke ki bann lepidemi larouzol dan plizyer pei an se moman i montre lenportans pour mentenir en to vaksinasyon ki ase o. En bon nonm krwayan in ralye dan Katedral Immaculée Conception pour lanmes rekwiyem an memwar Lepap François. Lepap François in ansarz Legliz Katolik Romen depi 2013. Enn par enn, bann krwayan lafwa katolik ki ti pe antre dan Katedral Immaculée Conception ti pe sir livre omaz pour defen Lepap François, ki ziska son lanmor de zour pase, le 21 Avril, ti antet sa larelizyon. Zisteman, in en lafoul krwayan ki'n rasanble pour sa lanmes rekwiyem, ki an dot mo en lanmes pour lemor, dan sa ka Lepap François. Laplipar manm klerze katolik e menm en pret anglikan, li konman en siny solidarite, in osi rasanble pour selebre sa lanmes e reviv bann memwar e prensip Lepap François. Monsenyer Alain Harel, levek dyosez Port Victoria, in dir ki Lepap in viv son lavi dan senplisite e in toultan met latansyon lo Zezi Kri, Sover bann kretyen. Touzour Lepap François, zot va remarke, zanmen li'n atir latansyon lo li menm, me li finn touzour endik Zezi. Le sant, se Zezi. Et pour lui, Jésus était plus important que la morale, que le protocole et la vie mondaine. François, pèlerin, animé d'une grande foi, animé aussi d'une grande espérance. Et François, dans sa manière de célébrer la messe, dans sa manière de prêcher, zanmen li'n rod atir latansyon sur lui comme une grande vedette, une superstar de l'évangile. Pas du tout son style. Il disait la messe, il prêchait d'une manière très sobre, parce que le centre, c'était Jésus. Et c'est lui, Jésus, le source de notre espérance. C'est lui, Jésus, le sens de la vie humaine. Tout comme bann pèlerin d'Emmaüs, nous aussi, nou sagrin. Nou tris. Vandredi dernyen, nou ti byen tris de la mort de Jésus. Koman en zonm osi ekstraordiner in kapav mor, rezete lo en lakrwa? Nou ti vreman tris de cette mort sur la croix de Jésus. Nou tris de la mort de nos proches. E nou tris de la mort du pape François. Lepap François, ne Jorge Mario Bergoglio, an Arzantin, 1936, in antet Legliz Katolik Romen depi an 2013 e in mor a laz 88 an, Lendi Pak. Sitiasyon Ayiti ti osi nou dernyen size dan bilten tanto. Mersi byen pour ki'n swiv. Toudswit, zwenn mon koleg Enrico pour nouvel sports. Bonswar.